Bang trok nar ke prakit tham asar pe maratum job card atangka ke long nang jiateng long le det. Dipu manja ka cheleng atawar ke ba ka den ke PLT atum ke thok. Tomon herai penajok arta ningka nar ke yupson ko apran kidam. Kardom pinya Adap Abirta long penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha langhin constituency jaipong hawaralong rongpho asar pemaratum thorpak se job card ka choklem pen kilong vek nang jatangka kilong le daraputhak pherang ke thengno ningki pungalam the ka chipaklang Sarkar atum kamathapon atokano ke do ki dukela garada tum ta kachongda avar sai long nang jipusi job card pen sarkar atum kedeng asai long kachongda dun long japan towar thopilo Labangso job card panajok inut abang phua bang phialong arni sipen pharo isi ratrok serke braket thomatangka sarkara hin pen panong piponlo bonta kelong bek nang chiatangka kelong lejok sarpimaratum thorpak bangso puthage litum apherang ke roshan hanse pen arjupon sinang Kardom nilimen roshan hanse nilinon ke do lake langhin constituency jaipong Boxing hasil orang, dihupen kalau laki kilometer narke bagozi, non sarkar pen kidu kela atum han ke panong job card, alang itum kilong nang sarkar pen kilong nang je tangka, kilong vek nang je tangka kilong liap thak, alang tu rara thing no, iti sini cepak langgang tu, laki non nili dung si dolo, alang tu kopi puthak si, rara thing no cepak langgang tu mah, laki non la bangso job sarkar pen atum job card nang panong pia tangka, nang li cilong lo mah. Long ke long lo, ni aja kira baru terok ke baru phawan ke chalo. Tangte nangli kau long ke do bang ke surit plira pharot rok, te nangli ke long kan lo? Baru phawan. Te pharot surit plira pharot si tangka konat long de. Sini le dia lo, tenteron si. Te alang litung abang so surit plira pharot si tangka ke pon ke kopi fan polonali fanai tah ke. Aja tang thani ke. Kalam. Inte non long ente. Baru phawan. Pharot phawe. Inte pharot phawe dan te nangli kan long itu pulang ke non pharot plira pharot surit plira pharot si tulang. Tang te labang so tangka nangli long vek nang ji puji ma amate non asa bagle nang pite chokji putong kama thaji nang. Non pina pi bang chok sidat ko. Halapu job card ka choklem bek asar pemaratum akoy ki pia bang phu jitenteron lamkar ka chipi pona tengke corona vor penajok bengalong ke dam ke bang pen tangka maha ke andam ke siksakdo bangso jok se ki pinang chia teng piponong le der bonta non avar sai ki meya hot ke do an tangka ta np dam se ke long nang chia teng pipa jerpon po sinoni li ke pininge hajar si polo pharo phole en chono i mohala ke yangji tu dadu na pachimilai rap ke sini li hin pen ke rap pan ke tham sitam ke sema dama arji der le la sini li pipi pu pele hai la sinoni li pi thu pu poisa ta olai long le lang non ta beneficiary tum dadu pelo sab ta olai et long le lang ada havela la si hola ke olai li tum phanta pachimilai rap pelo ni li pi la si chong hong et del lang tu bonta no sini bang photo ma arjulo je alang itum account manglo surit pira pharot to thangka janglo bonta mela bangso tangka olai det penke nili fan bangge pharo phobet ponde surit pira pharo si tangka bangke pondalo pusipu losi la so tangka bangke alang litum job ka horda tum kilong vek nang je tangka kwan lo ini ke job card tuman ke thap ke 400 600 le hai ke nono bang ke rat tum hanta pilo suri si nang pipo polo ke lano bang ke ni tum ta ke dam do pot krim ke dam tum ten la so sa su jun khan ke nang pinip si chini ri dul hai la sira tum si tabi ke kroi le hai samila non suri si pipi der ma si ke ni alang li tum ba alam pa do ko la se chong hong ide da join ni le la si ulai et ela alam ba ke la si pi thu pu ni tum Roshan Hanse report Karbeng live keplak ka vepin pen simen meji lem sa hin pen ingchen nang sora tuma phan phurun hini sangron pontang lopusi pherang ke mai long lems chairman vidyateron ningje kedam tang aru ni phainar ke barni bithong reng thama constituency kaparlo ingchen lang sora tum sanglong lepu kapre news channel long ka chithanon alam ahok kalipusi pini pherang ke mai long men meji lems chairman vidyateron paklarpon Pherang ke maya long teron sang hokaning jateng ke bangso koi ke wan alama puthak klardak pen kachini dam japan pini ingchen nang solong lem sabitung pen ke damahot akoi ke wan bek asar pe maratum lam klar nang chipidun thulo pusi lems chairman teron asang ho ningje
alang likaning je thua tengke kedam tang arni ingchen lang so long ke chengsi aphurun sangkerona hot rong asara hemalong amatsi men miji lem sabitung pen sangron damlo taso sangkeron ke nitum mane hemle edon vele ron nambong kali adon tin agangura nitum men miji hoi lem committee pen kahumri damsi arong si adon tin kapacetang eji phansi nitum arong agangura phansi hang ethang eche ahem ke damsi nitum adon tin ta nitum pacetang kon kalang ik mane atimi nili than long ik der le he mane chini ne der amasi nili than long problem mane lin please sido ibon punili kaning je der se tame no na phi arju long lo lin phota hol lem sa sorason lem asor bang non nang than thu lo lin pho se ke ron pu se tame nili ke chini ne der ma tumi than dun ik long der lo lin please sido ibon pu alam bang than ik long der lem sa long pen kin long na hi ane long dun pet BPL ka ve tum da long ma long thai lo ration card do tum da long alo ke di ration card do tum ta long lo ration card ave tum ta long er lo sa sora internet thang alam ave lo long na hi ane long thai la so hot ke plak ave pin pen se edona long lin pho sangron ponlo la so phi puthot BPL ration card atuma phansitame inut along lin pho la pen BPL card ka ve atuma phanta edona long lin capron pon thulo pusi pherang ke mayalong terona sangho ningje News Desk Report Karbianglong Live Ni Pfizer ke bada por Pfizer ke malam KPL tiklem bang hong nang ke chon tang atum Public Relation Officer Singhason han se Japon lensi bang thongkep se atum Army pendeng ching thang se diphuman jaka cheleng atawar ke va kalong an ita abeng la pen long leke thokasai ke deng Corona war ke dokok pen apor ka chilong ahot pura ajording kloi pen diphuman jaka cheleng atawar ka henopika jok gari motor ke ve katum penang ka sak dokok lo Ningkan surhini rakrehini aningkan laso tawar simplex a company atum pensi cyclem chengponlo sita simplex company atum sayamo ka cheklem ke sai oya jok non puta mesen atawar thekonong le detlo laso jok public relation officer Singhason hanse pen Karbenglong SP diboje diori along hukum chahangdamsi SP ahin penta ke mesen asai ki claim pon along ki claim pon non pu hukum tipidona teng manjai hi tipen sai ke deng pangchengponlo ini nilitum dak diku headquarter pasmel campaign recent campaign nilitum dak manja up to hadifuan ini sodak tawar ke hinu kiteglong rat pada sulang do kachilak asap wa kisung kidoko ka joini sinilitum dak campaign stame rada phan mate nilitum dak latawar masapso ke pangthir asai nilitum dak headquarter campaign nilitum pangchengpon Bangso ke PLT amhang kapat hek laki khai hamphanga joini si ingna majo dobama hot un an ke claim bomlo lapen hongwang ju apita rata sai ki claim nangji mathasi pini diphu manja kachileng atawar ka heno alongan kapa messenger phansi saideng ponlo pusi Singhason hanse pen nang chithandon Roshan Hanse report Karbianglong Live NFS tangka ke chengse phorun nang kele ateng si kipi pachetang ponlo la se kelong le atum setame ning chepaning ding nang jipusi ingchen langso polling station amai phu mongol teron pen VDC chairman bareng jiten rong pharatum kachoning ripado aru ni phainar kep arni ingchen langso arong along ajhak asar primaratum NFS tangka longdun delang pusi ajhak news channel along akoi nang hipipon laki chok che pusi aru ni phaisar kep arni ingchen langso polling station amai phu mongol teron ningje Terona sangho kaninja tengke laso tangka doning ko rahini aphan chot nangkele lapen atangka ta doning ko rahini aphan keron pachitang atlo pusi ningje Halapu bithung reng thama constituency VDC chairman barem jiten rong phar kaninja tengke ingchen langso polling station angkang rong kre isido lasi ke chengse aphurun nangkele ke rong pen don ni ansi piponon chotlo lapen non phurun hini nangkele thujia bangke kilong le tuma phansi pipon por lasi kilong le tum anta chonghong paning ding nang popusi rong phara sangho kachoneng ri padopon News Desk Report Karbianglong Live Dolomara Police Station kaparlo survey crew arong along tomon arve lapen herai ke thepen ajok arta ningkanar ke also yupson crew apran kedam nang
Kedamtang aruni phanar kebarni Duarbagori constituency kaparlo dolamara ahavar porphai hini malom tomon arve lapen hirai ke thejok survey kro arong amekar sem kro asupo yupson kro apran damnang juilo yupson kro ke survey kro LP school along ingdeng pholong si locharli dunbom apran keram jo yupson kro apo sem kro pherangke phanang kapachini duna tengke tomon arve hamdet pen ke theklong le derajok ghonta ke pan kiri katar le bafita long le detsi konat ne ajar po atum pen ki joidam kalite komat ne ahem tv ke lang dun joita hai pusi mathalo bonta ajhak rong asora tumsi amethang ahem ke tang te long matsi yupson kro ke thitang abang arpum long damlo atimi tomon thege 2 baje po la pengini sopo mane lakpu hem la wa tangke lang ama se rasa wa tangke ama puna gijui ara na gijui mat ama sotomon thek tomon ki the kangrai mat disopo bablam Bangso puthak Duarbagori VDC chairman Sarkoy Rongphar Berta Longdunsi tongsekot humri dampen ningkang samkerak pajardamlo Apran kedam jo yupson kro ahema sora tumpen Karbenglong Autonomous Council asongjapo Jasemet Local MAC Richard Tokbi lapen Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang atumaphan akerap kachohang padupon Dolamara pen Arjison Rongphar Karbenglong live Pinya Adap Abirta ke lapon sekang toniglo domethak me kardom